Enw fi di Hedydd a dwi'n Brentys Creadigol efo Fran Wen. Dwi'n meddwl bod o'n amhrisiadwy oherwydd mae'r gwaith da ni'n greu i gyd trwy'r Gymraeg, da ni'n gweithio'n Gymraeg a da ni'n cyflwyno y gwaith yn y Gymraeg a dwi'n hapus iawn bod y cyfle yna i fi gael neud o oherwydd am fi gaf y magu drwy'r Gymraeg ac ar y addysg oedd o'n gwneud synwyr bod fi'n gallu mynd ymlaen i barhau i ddysgu mynd mewn i byd gwaith proffesiynol yn y Gymraeg a pe fath bod yna gwmni sy'n creu pethau creadigol, pethau dwi fod diddordeb yn a wbeth sy'n gwneud hwnna i gyd trwy'r gyfrwng yna felly o'n i'n hapus bod yna gyfle yna i fi a mae yna lot o gyfleoedd arall sydd yn bwysig cael y sgiliau yna a dwi'n meddwl bod o yn fydd i chi oherwydd mae'n gallu siarad dwy iaith ac mae lot o bobl yn siarad Saesneg ond mae'r cair Cymraeg yn rhywbeth unigryw dwi'n meddwl ac yn rhywbeth sy'n gallu cael ei farchnata fel chi fel unigolyn a gweithiwr.